Oke guys, masih bersama saya dengan Bang Hen Motovlog. Oke, kali ini kita akan mereview knalpot dari Akrapovic Purbalingga. Kali ini kita membawa GSX ya, Suzuki GSX R 150, dan ini masih standaran. Mumpung lagi nganggur nggak dipakai, kita coba review knalpotnya dulu ya. Dan ini sebenarnya masih standaran. Knalpot Akrapovic Purbalingga, dan ini belum menggunakan DB killer ya, karena ini masih baru, jadi kita tidak perlu menggunakan DB killer. Nanti 1 bulan ke depan baru kita menggunakan DB killer. Oke, kita coba dengarkan idle-nya dulu. Nah, jadi ini guys, untuk suara idle-nya dari knalpot Akrapovic Purbalingga. Yang pastinya ini suaranya adalah adem ya, bulat dan adem, padahal tanpa DB killer. Suaranya sangat adem, ngebas. Kita coba gas sedikit ya guys. Itu suara guys. Gimana menurut kalian guys? Apakah suaranya ini terlalu berisik atau adem atau ngebas? Oke, kalau begitu kita akan tes di jalan ya. Apakah suaranya ini oke? Mantap guys, suaranya adem banget guys, kayak kalau tarik ke atas guys. Guys, apakah suaranya adem guys? Menurut gue sih ya, ini suaranya mantap banget ya guys, adem, sangat ngebas.